daamid ja härrad, poisssüdrukud, töökõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Allan. Tere. Ragnar. Tšau. Ja Andri. Ei hopsti. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 366, mõnda vaatate, mõnda mitte. Probleemid on tehnilised. Ei ole mälus. Ja väljaspool tehnikat. Stenil on lihtsalt puhkus, ta ei taha näidata meile, kus ta päriselt. Ma ei suuda olla lihtsalt. Tegelikult ei ole puhkus, ma olen töötu praegu. No, sama asi. Mingis kontekstis saad sa sinna võrdusmärgi vahele tõmmata, et sa ei töö hetkele. Seda küll, jah. Iga tahes liigub kiirelt edasi kommentaaride juurde YouTube'is Halkooniks kirjutus. Vahel on kahju, et YouTube'is on vaid üks like nupp, oleks neid rohkem, vajutaks kõiki. Aasta top 5 saate ups võit on juba selgunud ja aasta pole veel poole pealgi. See tubi continued edit toob veel ühe lisalaigi. Beer there done that. Kas 23. aprilil podcast.ees toimuval mingi podcastide auhinna kaalal ei ole mingisugus saata apsude eri rubriiki, kuhu seda võiks saata või? Võiks olla, aga seal ei ole isegi videomängu podcasti, nii et selle pigi sitaks investeerimist ja muud jura. No, mis Eestis oluline on? Mark Siin kirjutas, kui ikka sass on saates, siis asju juhtub. Ma sain korraliku kõhuda ja naerta, aga siis ma hakkasin köhima ja siis oli halvast. Ei, kõik on hästi. Ja Priidu Joosing lisas, meenuvad vanema venna kuldsed sõnad, esimese õlle joon ära, teise ajan ümber ja kolmandat ei mäleta. Mis ta vanem vend oli mingi 32 kilogrammi või? Ei tea. Ei jaska öelda. Äkki see on... Ei, sõltub kangusest. Jah. Äkki see on peale seda koronat nüüd. Eri olukord tõmbas kõigil need kaalu kategooriad sassi. Peale seda poolt liitrit viina. Ja lõpetuseks Gaming Fire Fist kirjutas, ai, Jan ka toksib Eldenit. Ai! Ja siis kaks smiley face oli ka seal. Discordis Kappi Mängur kirjutas, kuulesin saadet esmalt vaid audiona, kuid midagi tundus a bit off ja läksin YouTube, et pilti näha. Oh boy, ja ma ei pidanud pettuma, üllatus oli suur ja pani muigama. Videoedit andis veel ühe muige juurde. Saate apsud on alati lahedad, kindlasti top 3 all time. Just selline näitan sõbrale ka, mis juhtus moment. Ja siis meenutati ka seda, kuidas, mis oli episood 200 vist. 200 ja kus Martinil juhtus. Läks pauk lahti. See on ju Martinil, see lihtsalt pudelil läks, keset neid kõmmi mehi seal laua taga pauk lahti. See oli Martini pudelil vist. Kolm meeste laua taga ja pauk läks lahti, ootamatult. Ja lõpetuseks Kabalo Kõns kirjutas üleeelmise saate kohta ka kommentaar. Tahaksin ükskordki Ragnarit kiita, sest sageli langeb ta kriitika osaliseks. Tema otsus osta uus mäng alles siis, kui eelmine läbi vääriks minu arust aplausi, milline meelekindlus sulgudes kahe milline. See meelekindlus seisab tegelikult selles, et A, pole aega, B, hoiaks raha kokku ja C, see tundub veits nagu loogiline ka, et lihtsalt kahel eelneval põhjusel mängida mänge nagu normaalne inimega vahelduseks. Tegel mul kuskil kiirep pole nendega. Aga milline ebanormaalne on? Et ma ostan iga uue mängu, mis tuleb iga jumal välja ja siis mängid seda 15 minutit ja aasta saab läbi ja siis mingi ma ostsin aasta jooksul 30 mängu ja kõik on pooleli. Pigem aasta saab läbi ja ma olen ühte mängu läbi teinud. Selliste suurte ostetud mängude puhul on isegi hea, kui sa need kas sa korraks paned käima, et mõtle, kui sa need lihtsalt ostaksid omale ja siis prooviks neid. No neid on ka terve Steam täis lihtsalt, ühel hetkel kui viskab üle, mis ma teen sellega. Enam müüa ka kuskil ei saa ja midagi teha ei anna, kõike mingi digitaalne rämps lihtsalt. Mäng on võibolla hea, aga digitaalne rämps on tekegi. Elu on teinud korrektuurid, ütleme nii. Kui kurb? Ei ole tegelikult, saab ka rahulikult mängida ilma pingeteta, et keegi ei sunni tagant kuskil mingi mängi karju kuskil Steamis sügavustest, et kui miks sa meid kunagi mänginud pole või... Võib-olla, et ta süü tunnet, et ma ostsin 30 eurost veel ühe mängu, aga ma ei jõua seda mängida.
seal natukene on selliste uute mängudega on see, et kui sul on see üleüldine haip, ehk siis see, et sul kõik mängivad seda ja kõik räägivad sellest ja siis sul on, et aga mul on see plaanis aasta aja jooksul ette võtta ja siis sul on see, et näiteks, et see mäng ongi väga hea ja sulle väga meeldib see, aga siis selleks, et kas kõik ülehend on sul ammul läbi mänginud ära, nagu see teem on neid ära ammendanud ja siis sul on see nagu mingi, kas te teadsite, et seal saab sellest asja teha, siis kõigil on mingi, jää vait. Jah, saad see üks londrus, kes jääb peole hiljakliselt. Mm-hmm. Täpselt. Või siis ongi see, et sa mängid mängu sellepärast, et kõik teised mängivad. Jah. Ägedata inimestega koos olla. See on üks põhjus, miks ma Elden Ringi oma ostnud ei ole. Rääkides ägedatest inimestest, vaatsin mailboxi ja seal on see eelmainitud aparaadi podcasti festivali mail. Ja ühtlasi saavad ka podcast.ee platformil olevate taskuhäälingute saatejuhid isiklikult anda hääle tiitli podcast.ee podcasterite lemmik podcasti poolt. Kas meie oleme selle hääl? Ei, selles valikus on minu mõelest vist samad, kes seal publikumas olid. Ausad mehed, ausad naised, Be First, Petsafe, Blondcast, Eesti Eso, Eesti Roimad, investeerimisjutud, jalgrattapalevik, kinnisvarajutud, kogumispäevik, külmavärinad, mehed ei nuta, mängumehed, naiste jutud, pihtas põhjas, pohmellipäev, Mattias Naaniga, Polarcast, see on see Palja Porksi ja Kris Kalama, ilge sit, puuduta mind, staadioni jutud, dissident, tussisööjad, täitsa pekki saade, une jutud ja äripäeva raadio. Enamus on mingi Delfi tasku oma. Enamus on siuke, jah. Enamus on mingi viimase paari aasta jooksul tekinud podcastid. Ainuke neist, mis on populaarne nagu numbrit järgi, ma kuulsin, ilmselt on siis tussisööjad. Tõenäoliselt. Tussisööjad on suht topis alati olnud tegelikult see... Mattias Naani oma vist kuulatakse ka enam vähem. Mis see nimi oli? Pohmapäeva. Pohmellipäeva. Mattias Naaniga. Podcast.ees on top 10 nädala oma, seal on Blondcast, investeerimisjutud, kinnisvarajutud. Ma ei saa aru, mis see kuulid Eesti Eso on. Mängumehed, Petsi, Eesti esoteerikud. Eesti Eso, jah. See Eesti Roimad, kui seda veel tehti, siis ta oli ka väga pop. Aga teda ei ole praegu nüüd pikalt teinud, kuna see antud ajakirjanik läks Postimeest töölt ära. Aga sellest saab sellegi poolest hääletada. Kas teil on enda lemmika, kellele teine tase võiks hääle anda? Mul on. No nii. Teine tase. Aga valikutest. Ma siis peaksin solidaarne olema ja ütlema tussisööjad. Midagi muud sealt võtta ei ole. Pole väga kuulanud ka tegelikult. Peale tussisööjad. Ütleme niimoodi, et ei jaksa kõiki neid Eesti podcasti kuulata. Neid on liiga palju. Ma eks meie podcasti kuulata need, mis me nagu teisest räägime. No miks sa ennast pead kuulama? Või see on see, et sulle meeldib enda hääl või? Pigem ma pidasin silmas saateid, kus mind pole olnud. Aga aitäh, et sa mõtlesid niipidi just, et ma kuulan ennast üle veel. Kas keegi on teinud kuskile statistikat palju on, või nagu kui sa võtaksid lahti selle riigiti elanikkonna kohta erinevaid podcaste, kas Eesti oleks tipus seal? See oleks huvitav statistika, tahaks tegelikult teada küll. Kui meil on nagu kõige rohkem elanikkonna kohta startup, supermodelle ja podcaste, et see oleks nagu väga lae kombo. Iga elaniku kohta on 4 podcasti, see oleks päris hea. No aga neid ju, mis iganes need rapikuma inimesed ja nendel on ju ka mingi ülipalju podcast. Aga need teevad nagu YouTube formaadis seda, et see läheb ka podcasti jälle mõnes. No see on podcast ikkagi, sellest vahet ei ole, mis platformil sa selle välja annad. Üks on see hull seal valguskanalis, mida Tarmo Jürist on aru vääristab oma Facebooki lehe laati. See on nii lõpus alati. Oota, aga see, kus meie sõber Märko ikk on, mis see podcast see oli? Võhkarid. Võhkarid, okei. Jah. Nad ei siinud ka seal aparaadi podcasti festivalil. Kas need anti-vaxxerid ja mingid sisevaatelised videod, see üks tüüp, me mäletab, see tüübi nimi oli, on ka podcastid, kus ta mingi oma ahoi rahvas ütleb ja räägib mingid, peksab kelbas seal. Ei, aga Telegramil on enda podcast, see esindab neid.
siis peab kindlasti sellele oma hääle andma. Telegrami podcast ju läheb arvamusfestivalile, nad said ala seal. Ei, aga kas nad ei saanud juba bänni? Said bänni või? Minu mõelest juba. Minu mõelest inimesed ütlesid, teised ütlesid, et kui Telegram saab mingi ala, siis nad ei tule lihtsalt arvamusfestivalile. Okei, ja siis nad hakkavad... See ei ole, see ei ole demokraatlik. Ja siis nad kindlasti nad hakkavad kirjutama kohe, et arvamusfestival on ära ostetud ja kõik on kinni makstud ja... Ei no, vaba maa selle mõttes, et sa võid teha, mis sa tahad. See kehtib igas võimalikus aspektis selle mõttes. Arvamusfestival võib ka arvamus kujundada. Saan panna kohe saates mainitud alla midagi. Lõpuks ameti, üle pika. Pole nagu ammu pande. Jeboe! Igates need olid kommentaarid. Kirjuta igale poole YouTube, Discordi, Facebooki, podcast at level1.ee. Ragnar, siin pole ammu olnud, mis sa mängisid vahepeal? Ma vist vahepeal ikkagi veits Elden Ringi olen mänginud, aga väga kaugele ei ole sellega jõudnud. Kus maal sa oled sellega? Ma igaks just kordan üle, et ma ei ole väga kaugele jõudnud. Aga kus maal? Et ma olen endiselt kogu kaardi läbi käinud... Endiselt esimesest postist marketist jagu saanud unniku siis väikseid neid, mis iganes, kuidas sa nimetad neid minibosse issanda loomakarja saatnud nii-öelda. Aga ma jah läksin sellest margiti sellest lossist üles ja seal sain päris korralikult peksa. Aga peksa ei annud mulle mitte vastased, vaid noh, gravitatsioon ja mingi lambist kukkumised, mis lihtsalt veits tekitasid rage'i. Et kui see Margiti lossis tuli vastu see võimas rüütel esimest korda, kes pani vaata ukse sulle lukku ka veel, siis see andis mulle peksa, siis ma läksin sinna tagasi, uks oli lahti. Ja siis ma lihtsalt meelitasin ta sinna seina äärde, mida ma olen YouTube'is näinud, ja lõin teda mitte korda siis läbi seina, niimoodi, et tema mulle viga ei saanud teha, ja tapsin ta ära. Mis midi lahutanud üldse selle pärast, need samad vennad on kõik, iga pool käisid ringi, et ma põgenesin ja cheesis on neid tükka aega seal. Nii saab kõiki läbi seina cheesida. Jah, siis ma hakkasin sellega tegelema, selle peal läks väga palju aega tegelikult ja siis ma lihtsalt ühel hetkel kukkusin lambist mingisugusest äärest alla ja siin surma ja siis ma mõtlesin, et ma pean kogu selle tee läbi tegema, siis ma ei ole nagu viimased kaks nädalat uuesti tööle pannud. See oli esimene kord mingi 40 tunni jooksul, kus ma tundsin, et nüüd ma ei viitsi uuesti. Aga pigem asi on selles, et oleks raske olnud, vaid lihtsalt, et ma teadsin, kui pikk maa mul on vaja uuesti teha, sest seal nende grace punktide vahel oli päris pikk paus. Tüüt on pigem, ei olegi raske, lihtsalt tüüt on, kui sul midagi nagu enda loiluse tõttu või mingi mis iganes kogemata surma saad, siis lihtsalt võtabki moti vahepeal maha. Täpselt nii, just see enda loilus, et raske oli vaadata selja taha, et seal on mingi auk, nagu ma teadsin, et see on seal, miks ma nagu, see ongi see, et see mäng ajab siin nagu mõnes mõttes ikka kähmi täis, kui vastane tuleb, eriti kui ta on mingisugune 4-meetrine mingi rüütel, kes ühe löögiga siin lihtsalt one-shotib ja siis läksin kuidagi närvi. Siis ma ei vaadanud, mis toimub ees, ma sain surma. Mindas akadeemiasse mingi enne lõpubossi olev, noh, akadeemias olev boss on, seal eelnevalt on siis mingi rüütel ja siis ma ei saanud ka tükka aega aru, et mida ma tegema pean, ta tapab mind kogu aeg ühe löögiga ära. Pärast meie Discord aitas, et teda, kui ta lööb, siis teda tuleb korra blokkida, siis sa saad talle nii-öelda selle vastulöögi teha ja siis tuleb tema ka niimoodi võidelda hoopis. Et sulle õpetati, et vastasega võidelda, tuleb teda blokkida? Ei, seal ongi nagu see, et sul ei ole muud võimalust nagu teda maha saada, et vaata sa blokid, vaata siis ta hakkab nagu tuikuma või mis iganes, et ta on nagu korra uimane, siis sa saad talle vastulöögi teha. Siis kui sa nii sama teda lööd, siis ta nagu ise... teeb selle mingi ühe killer movie, et sa lööb su ühe löögiga maha. Et mingi üks väga spetsiifiline asi, mis sa saadki tema puhul teha. Okei, selge pilt. Okei, üldse ei mäleta seda, mingit probleemi oleks olnud. Äkki sinu jaoks ei olnudki probleemi. Võibolla tõesti, jah. Tundub nii, tuleb nii välja. Nii pro juba, et... Mul on mängu lõpetamisest puudu literali üks boss. Või noh, kaks. Hakkab peale, tegelikult on kolm. Ei, aga nagu see on nii-öelda see tuubel boss lõpus. Nagu sinu saade kunagi oli tuubel. Täpselt nii. No igastas fakt on see, et kui Sten siin otsustas, et ta teeb ikka mängu läbi, siis ma tean kindlalt, et mina seda mängu läbi ei tee.
ma mäletan teie... Muidu oleks teinud, alguses, aga kui ma ütlesin. Mäletan teie jutte alguses, kus teil oli siuke kahtus selle mängu puhul, et te ilmselt ei tee seda läbi. Et on nagu tore, aga mitte nii tore, et seda läbi teeksite. Ja nüüd on nagu seal maa, kus Sten ütleb, et jah, et kohe saab tehtud. Väga lahe. Tal ei ole elu. Sten lihtsalt mängib ainult. No see mäng on lihtsalt nii toredaks muutunud, jah. See on see, et avastad seda maailma ja siis tasa hilju muutub tugevamaks ja vaatad, et okei, nüüd käib jõud nendest bossidest ka üle ja siis kui sa oled nendest bossidest jagu saanud, siis muutud veel tugevamaks ja nii see nagu see kivike veereb. See lõpuosa muutub noh, minu mängustiili puhul ehk siis koos mimikuga muutub nagu niivõrd marginaalseks, et tegelikult et nagu see challenge on suhteliselt väikseks jäänud. Ma olen kuulnud jah, et kui sa selle mimik sammani saad, et siis põhimõtteliselt võid nina nokkida boss fight'i ajal kuskil nurgas ja mimik teeb sinu eest kõik töö ära. Oleneb bossist ka nagu need lõpubossid. Osad on natukene krõbedamad, et seal peab pisut higistama, aga need on nagu tehtavad. Aga kui sa lähed mingisse kõretima dungeonisse tagasi, siis sa võid küll bossi juures lihtsalt mimiku lahti lasta ja ise istud kuskile nurka ja vaatad pealt, kuidas nad kahekesti madistavad. Mis võibolla sümboolselt võibolla annab paar hoopis. Ei, pole isegi mõtet, nagu see, sa ei jõua isegi korralikult maha istuda, kui see boss on maas juba. Päris jah. No, samas mul oli ka see, et ma mõtlesin, et ma tahaksin nagu selle mimiku kätte saada, et siis mul oleks äkki lõbus on mängida. Ma olen see lazy souls gamer, kes ei viitsi ise vaeva näha, vaid loodab enda sammoni peale. Ütame, et 50% juhtudest, noh, kuna mina kasutan ainult seda, mis on see jellyfish, et see teeb ka, et kui ta saab selle poison damage tehtud, siis ma jooksen lihtsalt ühte nurka ja ootan, kui nii boss ise ära sureb. Sest poison damage ära ei kao. See on juba kõrdi korralik cheese. No selles suhtes see ei ole ebaus, sest mäng on nii loodud. Ja, ei, see on okei, okay, sa kasutad kõiki neid vahendid, mida just mäng sulle võimaldab. Ja ennast mitte närvi ajades, vaid lihtsalt ootad selle poisoni ära ja siis nii ongi. Yeah. No, muidugi probleem on siis, kui on väiksed ruumid, et siis seal pead ikka tõmblema. Võt. Oi jah, eks näis järgmine nädal, siis tõenäoliselt saab lõpumulleid jagada. Homme ma arvan, et sa kirjutad mulle, et kuule, läbi tegin. Pidi, kas ma homme jõuan. Aga enne nädala lõppu vast tõesti. No vahepeal on ikka muid asju ka vaja teha. Ega töötu olemine ei tähenda seda, et sul midagi teha ei oleks. No, ikka mäng on palju. See on see problemaatiline osa, kus juures. Võiksi tähendada. Jah, ma olen kuulnud, et mõni võtab ennast töötuks lihtsalt sellepärast, et kõik asjad saaks vahelduseks mõttes tehtud. See on juba kuridi väga kardinaalne. See on next level. Aga rääkides next level asjades, siis MLB The Show 22 on omamoodi elamus. Tegemist on pesapalli mängu, kui ma pole varem selle seeria mänge mänginud. Viimane pesapalli mäng, mis ma mängisin, oli vist V-Sports. Ja seal oli see suhteliselt lihtne. Enne seda muidugi Nessi pesapall. Seega siuke väikene jutumärkides kultuurishokk oli. Mitte emmigi saanud aru ja ma panin kohe eos kõige nagu need kergemad inputid ja värgid ja asjad. Sest noh, pole ühtegi mänginud, on ju nagu mäng ise ka soovitab, et kui sa oled täiesti uus, siis võta see. Ja siis ikka ei saanud hakkama, kuredi vehkisin selle kurikaga, kogu aeg oli liiga vara või liiga hilja ja need pidin poole mängu peal googeldama, et kui kaua see kurat kestab nagu need inningud, mis seal on. Neid on 9 tükki, see on nagu rets, mõtle, kui kuredi pikale võivad need mängud venida, kui inimesed oskavad mängida.
see ei oska kommenteerida. Üldse ei oska kommenteerida, ei saa sellest valdkonnast mitte midagi aru, jah. Longest baseball game ever 30. mai 2009 Texas Longhorns versus Boston College Eagles kestis 7 tundi ja 3 minutit. 25 inningut, what the fuck, need saavad veel pikemaks minna või? Minge mujale. See on selles suhtes, et kui sa oled ühe korra elus kriketi mängu ära vaadanud, siis kõik ülend asjad tunduvad sinu elus väga lühikesed. Mind taha, ma arvan. Kunagi sai vaadatud, vist oli 9,5 tundi oli äkki kriketi mängu. Jesus, jah, see on hea küsimus. Miks sa tegid seda? Ei tea. Ok. Kas on ikka tõetu või? Ilmselt palju õlut oli kõrval. Siis on mingi see, et kes lõpetad hoolimise. No jah. Aga jah, ilus näeb välja vähemalt. Väike Nintendo Switchi peal seda. Me ei viitsi. See ei ole siuke mäng, mida ma tahaks mängida Switchi peal. Ja, siis see näeb üsna siuke PS2-aegne mäng välja. Kuigi Switchi peal, kui nad oleks teinud selle, et vaata, sa saad Joy-Coni kasutada pesapalli kurikaga nagu viibutamise jaoks, et siis oleks päris äge. Ma arvan, et siis nad peaks seda lihtsustama, mitte. Ilmselt küll, jah. Okei. Okay. Tore, I guess. Kui pesapall meeldib, siis ma eeldan, et meeldib see mäng ka. Game Passis on see ka praegu olemas, kes tahab. Mina proovisin PS5 peal, aga Game Passis on ka. Minul on Game Pass katki, ma ei saa midagi seal proovida. Aga mida sa said proovida, Andri? Mina sain edasi mängida Tiny Tina Wonderlandsi. Me tegime striimi, kus siis leveli Discordis tuli Donisium ka punti. Proovisime kolme kesti seda tegelikult alguses mängida. Eks siis mina arvuti peal Donisium Xbox Series X-i peal ja siis kolmas tüüp Series S-i peal. Ja siis me ei saanud hakkama sellega ja siis me otsustasime Donisiumiga mängida. Sest et ma sain ikkagi aru, et see mäng on piisavalt popp, et nädalavahetust, et on serverid kätki. Aga kahekesti mängides oli totaalne kaos, selles mõttes, et nii palju asju toimus korraga, relvad tegid midagi sinu eest, igal pool mingi piu käis. Et oli lahe. Ja siis enne seda me mängisime Sandriga taaskord The Hunt. Eek siis püütsime... Hunt Showdown. See... Teine mäng. See teine jahi, mäng. Jahtimismäng. The Hunter, Call of the Wild. Sorry. Ma võtsin, et see teine Supernatural elementidega Battle Royale. No seal selles mõttes, et karud küll vahepeal käitusid, kui nad oleksid... Possessed. Kurjast vaimust võetud. Okay. Et, aga jah, selles mõttes, et The Hunter on selline mõnus chill mängida, sõpradega mängida siis, kui sa midagi muud ei taha teha. Ma olen vist isegi seda The Hunterit, ma ei tea, mingi 4 korda striimin minu mäest. See oli kolmas vist, ma kolmas, vaatsin just enne, mitte enne, aga üks päev üle ja siis panin õiged numbrid juurde. Ja et see on nagu, tuleb välja, et vist pop mäng leveli jaoks. Aga seal oli tõesti niimoodi, et me hakkasime Sandriga otsima mingid mängu, mida me saaks koos mängida, siis me saame mõlemad aru, et me ei ole veel praegu piisalt rikkad, et Dying Light 2 osta, et selle jaoks, et seda koos mängida. Ja siis läksime lihtsama vastupanu teed, kuna see meil oli mõlemal olemas. Aga selle The Hunteriga on naljakas see, et sul on, sa ostad nii-öelda täis hinnaga oma mängu. Okei, enam ta ei ole täisin, aga ta on suht vana mäng juba. Aga sa saad sellega kaasa ainult kaks erinevat keskkonda. Eks siis, et nagu kõige eest tuleb lisaks maksta ala. Tahad ATV-ga sõita, maksa lisaks. Tahad huvitavamaid relvi, maksa lisaks. Tahad mingisugust huvitavamat keskkonda, maksa lisaks. Aga see nagu peegeldub ka natuke selle mängu olemuses, sest see mäng on nagu väga konkreetselt täiskasvanutele suunatud. Eks siis ta on siuke, ma olen mees, elan hästi, mul on naine, 4 last ja ma tahan öösiti mänge mängida, aga kõik ülejäänud mängud on minu jaoks liiga kiired, keerulised, värvilised, lapsikud ja siis sa võtad selle mängu kätte ja siis sa nagu saad tunda, et sa oled mees, aga samas mängid videomänge. Jahimees. Sa võtsid väga hästi kokku praegu selle, et see on see ürginstinkt, mida sa pead täitma, see on see, see on see looma jahtimine, ilmsüüta looma tapmine kuskil, jah. Mitsikus looduses olemine, olgugi, et see päriselt seal ei ole. Caveman brain.
see mäng näeb selles mõttes väga, väga hea välja, et tegelikult võib kohati täitsa ära petta, kui sa näiteks oled Allani kombel kriketi huvitavaks joonud. Mm-hmm. Või mitte huvitavaks, aga sul lihtsalt on juba aine see väärikus kadunud. Sama asi pole või? Kuidas võtta? Mõnuga ikka mõnuga. Okei. Allan. Jaa. Mis sul veel lisada? Mul lisada seda, et ma alustasin Shin Megami Tensei 3-ga, mis peale viienda osa läbimist on väga iganenud mäng, väga igav mäng. Ma ei tea, mida kõike veel, leveli design on kehv ja võtnud, aga millegi pärast ma jätkuvalt mängin seda. Miski hoiab seal, millele kohta ma ei oska isegi seletust leida, mis seal hoiab. Sest tegelikult jah, see... Noh, ütleme niimoodi, et no, see, kus ma ütlen siis, lugu on enam vähem suhteliselt sarnases ämbrisse nagu viiel oli, aga lihtsalt ongi, noh, keskkond on vähe teisem ja siis ütleme, et kollide või teemonite püüdmise mehaanika kui ka võitlemismehaanika on siin padeina. Aga üldiselt jah, esimene asi, mis mul nagu reaalselt une peale ajas, oli see leveli design, mis on siis põhimõtteliselt sirge koridor ja siis paremale vasakule lähevad ruumid. Mm-hmm. Ja praktiselt iga koht on peaaegu üks ühele samasugune kaart. Et siuke... Aga noh, selles suhtes, et on ikkagi nagu PlayStation 2 aastu mäng, et tuleb arvestada nii-öelda limiteeritust ka. Aga ma arvan, et ma seda mängu väga pikalt ei mängi, sest ma sain täna kätte siukse mängu nagu 13 Sentinels Aegis Rim. Et pigem nagu plaanin seda ette võtta, et kuna seda on kiidetud ka väga palju igast RPG-saitidel ja metakriitikus. Ja. Mhm. Et jah, see, aga see pigem ta oligi siuke nagu vahepala, et ma tahtsin näha, et kui palju see nagu siis võrreldes neljanda ja viienda osaga erineb ja noh, see ikka erineb. Et jah, ja noh, siin vahepeal, kui ma COVID-is olin, siis lõpetasin ka Xenoblade'i selle prequel'i ära ja... Aga see oli see, mis ta... Torna, jah, Golden Country. Et see oli üllatavalt lühike, aga kahjuks ka tsipa igavam, kui oli see nii-öelda päris täismäng. Aga noh, selles suhtes, et seda tuligi võtta nii-öelda lihtsalt väikse eelloona. Ja siis mõtlesin, et tegelikult oleks võinud pigem enne teist osa selle ära mängida. Siis oleks natukene huvitavam olnud. Võt. Selgid pildid. Need olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal loodetavasti midagi uut ja huvitavat, aga ei garanteeri. Mm-hmm. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena tore nupuke nagu Join, sellele vajutates saate meid toetada meie tegemisi ligipääsu mustale saatele ja siis ka YouTube'is videot all ja striimide ajal kasutada erinevaid emojisid. See on ka boonus. Seda kõike ainult 2 eurot eest. Sellele nupule on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Jus ja Rallih 007. Aitäh teile! Aitäh. Ja aitäh ka Henri, kes YouTube'i tarbeks sisukordi loob. Mõistlik oleks siia kohe öelda, et youtube.com/level1ee on see aadress, kus seda nuppu näeb. Ja lisaks võite sealt leida siis ka Andri hiljutised striimid just nende mängude kohta, millest ta alles mõni hetk tagasi rääkis. Level1.ee, sealt võite leida Leho artikli Kosmonautika päeva auks, kus ta mängis kosmose mänge ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad Sally Face, Playstationid ja Xboxid 15. aprillil.
Winter Ember PC, PlayStationid, Xboxid ja Warstride Challenges Steam Early Access PC peal 19. aprillil. Star Wars The Force Unleashed Switchi peal ja Ember Knights Steam Early Access PC peal 20. aprillil ning Terraformer Steam Early Access PC peal, Godlike Burger PC peal, Layla Sky Arc PC ja Switch, Trolli Problem Inc. PC, Lumote The Master Mode Chronicles PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch ja muidugi meie kõige lemmik MotoGP 22 PC, PlayStation, Xboxid, Switch. See kõik 21. aprillil. Jeesus Kristus, seda oli palju. Kusjuures ma nägin seda mingit MotoGP trailerit, siis ma täitsa mõtlesin selle peale, et huvitav, kas need mängud on nüüd heaks läinud. Ja tuleb üle kontrollida tõenäoliselt. Kas see MotoGP on ka mingi selline, millel nüüd on mingi rate racingud ja asjad küll? Jah, jah, see näeb räigelt hea välja. Nagu räigelt hea näeb välja. No jah. Aga mis ei näe hea välja on Star Wars The Force Unleashed Switchi peal, sest see on V-port on see. See on jumala veider. See, siis kui see välja tuli, siis ta oli juba jumala veider. Et miks? Why? Yeah. Aga no, kui nii, siis nii. Aga mis võib hea välja näha, me ei tea veel seda, aga potentsiaal on olemas. Max Payne Remaster. Oh jah, palun, just. Kas seal oli esimene, teine ja kolmas osa ka või? Ei, üks ja kaks Remed ja Rockstar ühendavad jõud, et need mängud uue kuue saaks ja siis meieni jõuaks. Max Payne 3 oli puhtalt Rockstari enda oma, et siis kui nad tahaksid, siis nad saaksid seda teha nii või noh. Okei. No ütleme niimoodi, et Max Payne 3 tegelikult ei näe siiani väga halb välja. Ei, kindlasti. See oli väga ilus. See oli selle Rockstari mootoriga tehtud ka ju. Jah. Yeah. Selle peale pandi ju pärast GTA 5. Just. Aga selles mõttes Max Payne 1 kindlasti vajab ja kaks minu meest. Kahtema samas ei ole väga palju mänginud, et esimene osa vajaks kindlasti täna päevasemat graafikat. Mõlemad on väga head mängud. Ja selles mõttes, et nad on nagu isegi üllatavalt hästi aegud mängud. On, aga see PC-port on ikka nii kohutav kohati, et ma ei raske sisse mängu nagu minna. Mobiiliversioon oli palju parem kui PC oma. Ja Steamis on täielik rämps esimene. Ma olen mitu korda üritanud hakata mängima seda, aga siis sa saad aru, et oi, see on katki. Miks see katki on? Et ma kunagi võtsin torrentis selle algupärase, selle vana versiooni ja see jooksis nagu päris mäng. Aga see, mis on Steamis, on, ma ei tea, mis nad sellega tegid, aga nad ilmselt peksid seda tükka aega munadesse ja panid selle Steam üles, et näed, tore mäng on. Kus juures ma vist olen ka end seda torrenti versiooni mänginud. Ma läbi ei ole ka teinud ainult torrenti versiooni. Nüüd vist võib seda tunnistada, ma ei ole kindel. Mitte, et me oleksin nagu varem siin saates rääkinud sellest. Mina omal ajal mängisin Max Payne'i mingist, noh, vaatan, et kunagi müüti neid venekeelseid koopeid. Jah. Selle versioon ja siis sinna peale oli patchitud kuidagi inglisekeelne variant. Mäng töötas, probleeme ei olnud ja sai ka niimoodi läbi tehtud, et ütleme niimoodi, et täitsa tore mäng oli ja väga meeldis. Ma olen Max Payne 2, ma ei ole seda kunagi läbi teinud, aga ma olen nagu esimest otsa, mingit esimest nelja levelit võibolla mingi korduvalt läbi mänginud. Eks siis mina olen praegu ainuke, kes on kõik kolm teinud osas lõpuni läbi. Tuleb nii välja? Mina ei mäleta kaugele ma nende jõudnud olen. Esimese ma vist tegin läbi. Aga ma olin siis nii laps ja ma nagu lihtsalt mängisin neid mänge, millel mul juurde pääs oli tollel ajal arvutiga, kus puudus internet. Seda küll. Aga selle remasteri nagu suurim võibolla ilu ilmselt hakkab olema selles, et nad kasutavad seda sama Quantum Breaki ja kontrolli mootorit. Tatsingi just öelda, et kui ta näeb sama hea välja nagu kontroll, siis jah, kindlasti sellest saab väga hea mäng. Lihtsalt, et nad ei tohiks nagu kaotada ära seda, mis tegi esimesest ja teisest Max Payne'ist nagu Max Payne'i,
et ma arvan, et mitte keegi meist ei taha, et mäng oleks lihtsalt mingi ultra-ristlik ja lahe. Mm-hmm. Et ta peaks ikkagi tabama selle sama stiili ja nägemuse, mis ta kunagi oli. Kas peanäitleja jääb samaks või? Selle kohta vist kommentaari ei olnud. Võiks jääda tegelikult. Ta ju töötab ka siiani seal samas ettevõttes, et miks mitte ta, siis... Ta on lausa loo kirjutanud selle kohta. No jah, et ja häälnäitleja koha pealt põhimõtteliselt saavad ju vanu... Ma ei tea, kas saavad vanu audiofaili kasutada või pead uuesti sisse lugema kõik. Olen, et kuidas neil need arhiveeritud on. No jah, kui üldse on, see oli mingi... ägedad 2000 algus, siis viimselt pandi kõik kuskile ühte kausta ja siis arvutid põlesid maha ja jumal teab. Ja, viskasid ära lihtsalt. Yeah. Kuna see on ikkagi vaata üsna nagu kogu aeg olnud ju eraldi seisev ettevõtte ja see ju vist lahku ei ole kordagi läinud, et ma arvan, et võib isegi täitsa olla, et need on kõik kenasti arhiveeritud. Ma ise ka arvan, et isegi väga palju ju algsest tiimist siiani töötab selle ettevõttes. Mm-hmm. Et vähemalt siis, kui ma seal neil külas käisin, siis nad rääkisid, et see on nagu, et kus ettevõtte pärit on ja tegelikuses jumles nad rõhutasid ka seda, et väga palju nagu algsid töötajad siiani seal. Et, mm-hmm. Ja, miks nad peaksid ära minema, kui meeldib? No täpselt. Et veel pole tulnud teateid selle ettevõtte siis töökultuurist, ütleme nii siis. No mis see Soome töökultuur ikka olla saab? Natuke töötad üle, aga siis peale pikka tööpäeva lähed sauna, võtad ühe õlle ja hammustad makkarat peale ja kõik on jälle sõbrad edasi. No just. Ja plus see, et seal, noh, ütleme niimoodi, et Soomes on ikkagi nagu üsna nagu leebelt veel suhtutakse. Et ma arvan, et neil on ikkagi siuke üsna fikseeritud ajad, tööajad. Ma ei usu, et neil ületundisel remedis väga on. No plus, kuna ta on nagu tõesti alguses peale täiesti eraldi seisev ettevõtte olnud, et neil ei ole nagu, nad ei teini kellelegi teisele raha peale ise enda, siis ma arvan, et no, sul ei ole ka seda mingisugust ülemusest ülemust, kes sul nõuab, aga ei paku midagi. Jaa. Et ma arvan, et see on ka seal üks olulisi aspekte. No samas, Andri, sina oled ju remedis käinud, ma usun, et sa nägid ju neid inimesi, et vaevalt, et nad siukse morni ja kaame näoga sulle vastu kõndisid seal. Neil oli hästi lahe kontor ja neil kogu see kuidagi see oleks seal, sest et ta ei ole ju Helsingist on Turus või oli Tampere siis, kurat, ma isegi mäletan mind viidi autoga lihtsalt lennujaamas sinna otse tõmmati kõik pähe põhimõtteliselt, jah, et selles mõttes, et on nagu mingi Tartu linna vaib. Ma ütlen selle kohe, et mitte kumbki pakkumine neist ei olnud õige, tegelikult on nad Espoos. Aha, nii palju siis ma tean, et Soome linnu, aga lihtsalt selles, et nagu, Andri, kas me peame tegema sulle mängu Pornostar või Soome linn? Jah, palun. Ja lihtsalt, et mu seisukoht on see, et ta ei ole nagu suur linnas ja ta on selline nagu no, väikeses Tartusuguses linnas, kus on väga korralik kultuurielu ja kõik siuksid asjad, et see on nagu no, idekas koht, kus teha asju, teha masendusest nõretavat Max Payne'i uus versiooni. Just. Või mis see oli see, mis Xboxil ilmus shooter? Crossfire X. Jah, mis seda teha. Andre, aga sinu nägu skänniti sisse, äkki nad panevad sinu ka Max Payne remasterisse. Ma ootan juba palga tšekki ja ma ei peale. Ja siit sai praegu põhimõtteliselt podcastile pealkirja ka. Andri nägu tundub tuttav. Andri nägu skänniti ka sisse, siis pannakse Kojima näoga kokku. Jah. Ma ei saa selles paralleelist aru. Kõik näad on sisse skännitud. Jah. Aga jääme ootama. See tundub nagu tuus asi. Väga. Veel vanu mänge, mida tagasi tuuakse Monkey Island. Aga see siis juba mitte uus versiooni, vaid järje näol Return to Monkey Island
mis on siis Monkey Island 2 LeChuck's Revenge'i järg. LeChuck's Revenge ilmus aastal 1991 ja nüüd üks selle seeri autoritest Ron Gilbert ütles, et davai, 2022 teeme lõpuks ometi uue Monkey Islandi. Just. Ja kujutame ette, et neid vahepealseid Monkey Islandeid ei ilmunud. Ja, aga noh, ütleme niimoodi, et tegelikult olles mänginud kõiki Monkey Islandeid, siis põhimõtteliselt teine osa oligi viimane hea. Või noh, okei, kolmas oli ka siuke enam vähem. Seal oli see nagu multikalik graafika, see oli hästi lahe ja aga üldiselt teine osa oli nagu veel hea. Nagu väga hea. Noh, parem kui mitte midagi. Ja, et ütleme, et sinna kõige ligi lähedale pürgis äkki see, mis see, kes see oli, Telltale tegi selle mingi viie episoodilise Telltale tegi ja Monkey Island. Et see oli ka üsna ligi lähedale nagu rihitud. See just oli Tales of Monkey Island. Just. 2009. Mis vahepeal oli isegi vist, seda ei saanud ju osta isegi mitte, nüüd vist peaks jälle saama. See on hea küsimus. Igastas mulda Steam library's uuesti on, et... Ah jah, see on tagasi Steamis. Yeah. Complete Season 12.49. Et jah, ma ütlen ausalt, et see oli äärmiselt positiivne uudis, et see nii-öelda... Nad teevad teisel osale siis selle järjeloo ka ja noh, kuna Ron Gilbert ja keegi vist oli veel, kes selle Monkey Islandi loo kirjutamises on osa võtnud, et siis on lootus, et tuleb väga hea mäng. Ja õnneks ei pea kaua ootama ka. Kas tal on täpne kuupäev juba väljas ka või? Minu mõttes nad ütlesid kuskil aasta lõpus või? Kui ma mäletan õigesti. Okei. Okay. No siis jääme ootama. Oodata tasub ka 28. aprilli, sellepärast, et just tol kuupäeval jõuab meieni üks väga oluline, õigemini jõuab uutele platformidele üks väga oluline mäng, mis aitas PlayStation 5 jõuda kõrgustesse kus ta praegu on, ja selleks on Bugsnax. Yeah, boy! Ja see jõuab Switchile ja Xboxile ja PC peale. Ehk siis stand-up Steam ja ta vist oli Epic Gamesis juba enne. Ats, teen sina kui PS5 omanik, kas Bugsnaxil oli selle puldi mingi eripära ka seal, et need... haptiline tagasiside ja kõik need olid ka olemas selle. See on hea küsimus, ma absoluutselt ei mäleta, aga ma olen korduvalt mõelnud, et äkki peaks tagasi minema. See oli nii siuke ointlik ja omapärane mäng, et äkki peaks selle läbi mängima. Ma mõtlen just seda, et kui vaata teised konsoolid seda ei paku ja kui PlayStation 5 ikkagi see on, et siis ma arvan, et ei ole väärt seda kuskil mujal mängida kui PS5 peal. Ärge mängige seda mujal, tõesti. Bugsnax ikka on vaja. Kunagi, kui me uuesti 10 aasta need nii-öelda parimad mängud nimistusse paneme, et siis kindlasti Bugsnax on top 5. Must have games. Proovin raskelt mõelda, millest te räägite. Vaata videot YouTubest. Okei. Vaata ja sa ei ole kunagi enam sama inimene. Jah. Okei. Mis see Nietzsche tsitaat oli, et kui sa vaatad süvik, kus sa siis süvik vaatab vastu, oli vist see? Midagi sellist. Jah, ja see on Bugsnax on videomängude süvik. Põhimõtteliselt, jah. The void of videogames. Abyss. Bugsnax avab kõigi silmad. Ka süvik. Ka kolmandad. Enne ma olin pime, nüüd ma olen nägi. Jah, just. Sa hakkan nägema kõiki hoopis teise, läbi teise prisma. Bugsnaxi prisma. Võt siis.
Prismadest rääkides, siis ma ei tea, kuidas see haakub päris täpselt, aga Kingdom Hearts 4 igatahes kuulutati välja. See on väga mitmetahuline Prisma. Mm-hmm. Seal on nii palju erinevaid tahke, kui sa sellest läbi vaatad. Prismas on väga palju erinevaid kaupe ka. Mm-hmm. Ja muu hulgas saad seal osta ka Kingdom Hearts 3 tõenäoliselt. Ilmselt küll, jah. Mis seal on jätkuvalt vist kilesa? Ei, ma tegin selle kilest lahti, sest ma laenasin seda kolleegile ükskord. Mm-hmm. Aga ma ei tea, kas ta mängis seda. Aga igates see on jah, läbi käinud teistes kätes. Mm. No vähemalt aga keegigi on katsunud seda. Vähemalt keegigi on katsunud seda, jah. Mina pole siia maani töölegi pannud seda. Installimisest rääkima. No ütleme niimoodi, et ma vaatsin järele seda Kingdom Heartsi nii-öelda väikest klippi, mis siis Square Enix ülesse postitas, et ma olin algul väga segaduses, kui mingi mobiilimängu moodi asi oli, siis ma olin siuke, et kas see on Kingdom Hearts 4 või? Ai, neil on see video jätkuvalt miski pärast nagu kahes osas või nagu kaks asja on ühte videosse pandud. Jah, ma olin nagu algul väga segaduses, et pealkiri on Kingdom Hearts 4 reveal trailer ja siis tuleb mingi mobiilimäng, siis ma olin siuke, et okei. Päris huvitav neljas osa on. Ja siis kui mingit üleloomuliku, mis see peategelane oli, Sora või? Sora, jah. Mm-hmm. Teda näidatis ma ainult see, et oota, kas see on ka nüüd mingi uus lihtsalt CGI mingi videoklip või see nüüd on päris mäng. Aga selgub, et see ongi selline. Mhm. Et kui kõik varasemad fännid on harjunud pigem siuke Disney multikaliku graafikaga, siis nüüd saavad siukest Final Fantasy stiilis graafikat nautida. No kuidagi siilda nii-öelda realistlikum jutumärkides, jah, mm-hmm. Kasutatakse Unreal Engine 5 ja siis meemid, mis sellest on sündinud, on ka see, et Rest in Peace Clown Shoes, sest Soral on mingid normaalsed saapad mm-hmm. jalas see kord. Ja siis ühtlasi mingid teooriad, mis vaikselt internetis ringe teevad, on need, et kuna pool sellest mängust on Disney, siis äkki aitab realistlikum väljanägemine või õigemini viitab realistlikum väljanägemine sellele, et sinna lisatakse sel korral ka näiteks Marveli universum ja Star Wars. Issan, kui põnev, lõpuks see juhtub. Äkki sa Sony Morbiusega sinna panna, sest see oli nii hea film. Ütleme niimoodi, et ma siiralt tahaks teada, mida on tarbinud Kingdom Heartsi autor. Seda vist on küsinud endalt nii kriitikud kui ka publik nii kaua, kui see mänguseen on olemas olnud. Mm-hmm. Sest ma ei ole päris kindel, kas nagu päriselt need pikaajalised fännid ise ka aru saavad, mis nagu kuidas see lugu kõik kokku haakub. Siit ma ei tea, kas te olete juba kursis. Kes teab, see ei vasta. Mm-hmm. Aga ma tahan teada, mida te pakute, mitmes mäng seerias Kingdom Hearts on, Kingdom Hearts 4? 25. Ei, nii palju ei ole, ma arvan, et see kuskil võiks 15. olla 12. Tassin ka 12 üle. Ragnar, sa said juba oma pakkumise ära jaule. Vabandust, ma jään 25 juurde kindlaks. Mm-hmm. Ma siis ütlen 13. 16 on õige vastus. Vau, wow, ma võitsin. Plus miinus üks, jah. See on muljet avaldav. Sest jah, ta on ju, oota, kuidas ta on ju PlayStation 2 peal on osad, siis on Nintendo DS-i peal, 3DS-i peal. PSP peal oli üks PSP vähemalt. PSP peal, jah. Siis on lihtsalt, raudselt mingid mobiilikad ka. Mobiilikad on, jah, mobiilikad on. Ja siis on, noh, see nii-öelda Kingdom Hearts 3, mis on siis platvormiliselt Xboxil ja PlayStationil. Ja PC-il. Mm-hmm. Switchis. Ei, Switchil ei ole. Switchile tuli see cloud versioonist need eelmised osad. Mm-hmm. Kui sa paned mingid spin-offid ja mingid uus versioonid ka, siis on isegi rohkem neid vist. Mm-hmm.
No põhiseeriat on ikkagi väga palju, et jätas need spin-offid välja. Mm-hmm. PC peal on mingi brauseri mäng ka. Pead arvas. Kas see on ka põhiseeri alla? Kindlasti. Et võib olla. Mm. Oi jah, igatahes. Palju õnne. Ütleme niimoodi, et ma tegelikult, ma ütlen ausalt, ma ei saa aru, miks see mäng eksisteerib. Nagu selles suhtes, et ta ei ole nagu, noh, nii palju kui ma kolmandat näiteks mänginud olen, et ta ei ole nagu halb mäng, aga lihtsalt kogu see lugu ja see on nii segane, et lihtsalt selles mõttes ma ei saa aru, et miks see mäng eksisteerib. Mina mängisin kunagi PS2 peal hästi palju teist osa. Mm-hmm. Loost mitte emmigi aru ei saanud muidugi sellepärast, et see oli teine osa, mitte esimene. Mm-hmm. Aga siukse suure Disney fännina mulle väga meeldis see, et ma sain avastada erinevaid Disney maailmasid. Mm-hmm. Ja see oli kõik nagu ühes paketis. Plus sa said veel osakese siis nii-öelda Jaapani rollimängust ka. Mm-hmm. Ja see oli pohvi. No jah. Ja siia lõppu veel ka häid uudiseid. Returnal võitis Paftal parima mängu tiitli ja siis veel kolm auhinda. Mis asja auhinna kaala see Pafta nüüd on? Pafta on see Briti kulkloobused põhimõtteliselt. Jah. No, okay. Või Briti Oscarid võib ka nii öelda. Põmst. Et no mingi tükk aega tagasi tegelikult tegid selle mängu kategooriaga sinna, et... Noh, tore, et nad hindavad, aga lihtsalt ma ei tea, mis seal üle nominatsioonid olid. Parima mängu kategoorias kandideerisid ka Deathloop, Forza Horizon 5, Inscription, It Takes Two ja Ratchet & Clank Rift Apart. Kas Disco Elysium sai ka mingi aegsel auhinna, jah? Jaa, minu mõelest nad võitsid ka 4 paftat äkki, või? Mm-hmm. Tuleb midagi meelde, nagu need oleks saanud, jah, terves ületäie. Mm-hmm. Seal oli vist see parim narratiiv, parim art style ja mis seal kõik need olid. Mm-hmm. Või mis iganes. Mm, aga ei, neil on väga huvitavad valikud siin ka, et indie mängud ikkagi on eelkõige ja mõned üksikud nagu blockbuster. Unpacking sai best narrative. Wow. Mm-hmm. Disco Elysium sai 3 paftat, parim debüüt, muusika ja narratiiv. Mm-hmm. Ja niimoodi oli hoopis okei. Okay. Jah. Ja Returnal sai lisaks siis parimale mängule audio achievement muusika ja siis Jane Perry sai enda rollisoorituse eest. Mm-hmm. Peaosas siis. No selge. Mm-hmm. Ei väga uke. Kas see co-op asi on juba väljas või see on tulemas? Jaa, see on väljas. Jah. Kas te olete juba proovinud ka? Ei. Kas te hakkate proovima? Sten saab ainult seda proovida. Üksinde go-up, jah. Sest see pole ühtegi sõpra, kellel on mingisugune, ma ei tea, 5-6 PlayStation 5 kodus. Mm-hmm. Jah, ei vaata kellelegi otsa, eks? Mm. Mm. Millest te räägite? ma ei tea. Lihtsalt sellest, tuli pähe. Sellest, et kellegil on kodus 6 PlayStation 5. Ma tegelikult tahtsin seda... videot teha, et vaata, et mul on 3 PlayStation 3 ja sul ei ole mitte ühtegi. Mm-hmm. Mul on 5 PlayStation 5 ja sul ei ole mitte ühtegi. Kas ta vist tegi ka selle video? Ma kusjuures proovisin Jaanikal oma elukaasa selle seda üks öö rääkida ja siis ta ei saanud nagu mitte midagi aru, millest ma räägin. Aga ma igaks juhuks ei hakanud seda netist otsima ka, sest et muidu see nali oleks veel ahedama olnud kui see, et me vähemalt proovin milleski rääkida, mis teoorias võiks naljakas olla. Nii ootav ja sa pead lihtsalt vaata sellest teemast nagu nii sees olema, et sa saad aru, et see nali nagu toimib. Mm. Et sa peadki olema nagu, noh, ütleme siis pehmelt öeldes PlayStationi fan või nagu vähemalt. Kuidas mõttes, et ta on seda aasta kümneid teinud juba, selles mõttes, et see on nagu... Kas ta hakkas PS3-dega seda tegema? Jah, PS3-dega. Jah, PS3-dega hakkas pihta. No see mõttes, et see nali töötab siis, kui sa oled seda esimest videot näinud ja sa mäletad tolla aega ja sa oled seda siis näinud, mitte et mingisugune 3 aastat tagasi, et keda kõrret tuvitab, et see 3 Blaker 3 on näin. Mina nägin seda vist siis, kui just oli PS4 juba välja tulnud, aga no siis tänu sellele ma nägingi seda, et kuna ta postitas PS4 selle
asja, et no see toimis ka minu jaoks, sest ma sain nagu pihta, kus see iroonia seisnes. Väga hea, aga näitate praegu seda PlayStation 5 oma nagu mängukaugele inimesele, siis nagu mingi ja. Koer läks üle tee, mis siis. Ja teiste läheb see lihtsalt harjapunaseks. Müü maha. Skalper, rõve skalper lihtsalt. Rõvemend. Rõvemend, jah. Sten, sa ei otsima midagi, või? Jah, ma panin selle video sinna. Jäi mainimata, et Ghost of Tsushima filmile leiti kirjutaja. Ah, jah. Ma vaatasin, mis tema nagu asjad on, mis ta on teinud varem. Suht üks käsi veel midagi. Aga no see pole ka oluline sellepärast, et see reisissöör sisendab lootust, kui me eksi siis sellise Chad Staletski, kes on siis neid John Wick ja Atomic Blondie teinud. Kõik John Wickid. Helski. Ei, nad läksid vahepeal vaata, pärast esimest filmi läksid John Wickidest nagu lahku, et esimest kahte tegi Chad ja siis see teine vend koos. Ma ei tea, mis see teise vend on nimi. Ja teise kolmanda, neljanda, palju neid nüüd on juba. Neid on labas. Kolm filmi hetkel väljas, neljandat filmi. Neljas on tule. Jah, täpselt nii. Et David Leitch on see, kes üle võttis, siis... Ei, vastu pidi just, ma peksan segast. Jah, Chad Staletski on see, kes võttis üle ja David Leitch hakkas muid asju tegema. Et see vend, siis on ta lootus küll, et see tuleb päris äge action film. Aga ma ei tea, lihtsalt... Kuidas? John Wickid on lahedad. Jah. Aga lihtsalt, et kuna see ta näeb nii äge välja, nii kui nii juba mänguna, siis lihtsalt see suurim ülesanne, mis neil on vähegi üritada tabada selle mängu ilu filmikujul. Action, ma usume, et tuleb äge nii kui nii tänu Reisherile ja tema kogemusele, aga lihtsalt see mängu ilu, see on suht kohati tabamatu ilu justkui, mida see... No ta põhimõtteliselt peaks nagu kohati olema äkki siukse, mitte päris John Wickiliku, aga võib-olla sellise Kill Billiliku ülesehitusega. Nagu see... Mõõk kasuta seda inimeste maha löömiseks. Aga John Wick on selles mõttes, ta on nagu nii stiilne film, et seal tegelikult lugu ei olegi vaja, lihtsalt see film töötab iseenesest. See on umbes see nagu see... Peter Cole Souli näitleja, vaata tema action film. Nobody. Jah. Et lihtsalt ka nagu, lugu on täiesti mõtet, aga film lihtsalt töötab nagu. Jah. Kõrred see oli jah film. See oli täiesti. Mäleta keegi kunagi ütles mulle, et John Wick on sellepärast sit film, et seal on nii vähe dialoogi. Seal räägitakse keha keeles. Jaa. See kaader räägib enda eest, mida see rusikas tähendab selle inimese näos, mida see kuul tähendab selle inimese peal. Siis tekibki nagu küsimus, et kas sa loodad John Wick või noh, ütleme, et kas sa siis loodad seda, et kui sul nagu käib jõhker püstolitega seal paugutamine, et seal siis samal ajal räägid juttu või? No, jah, noh. Mis tiale, kui sul vaja on, et sa tapsid mu koera, ma tapan sinu, anna mulle oma poeg. Ja siis ta saab poja kätte ja saab uue koera ja kõige nästi. Jäta mind rahule, anna mulle uus Mustang. Ma vajan kuule. Jah, ei, see oleks päris, ütleme niimoodi, et sõnad rikuksid ära selle filmi. Jah, selles suhtes, et arvestades, et Keanu Reeves nagu üleüldiselt nagu, noh, isegi Matrix see niimoodi, ta ei sobiks selleks, et ta hakkab sul pikki dialoogi seal rääkima. No, ta on seda teinud, jah. Ta ei ole see näitleja minu mõelest. Jah, no kui sa vaatad seda Francis Ford Coppola, seda Bram Stoker's Draculat, kus ta mängib seda Jonathan Harkerit ja väga feigi briti aksendiga, seal oli tunda see, et see ei ole tema nagu see leivaisa, et mis toob talle raha lauale, et ta on ikka füüsiline näitleja ja one-linerite näitleja pigem. Ma just möödunud reedin seda Bill & Ted'i. No see on ka tore, komöödi element on ka täiesti näitlen nagu olemas. Seal oli ta hea. Sa vaatasid vana või seda uut? Vaatasin seda esimest. No okei, see teine minu mõelest ei ole üldse hea. Teine on kohutav. Teise ma ei suutnud teist lõpuni vaadata, eks jäi poole pealt kinni, aga nüüd ma tahan seda uut ka vaadata. Uus pidi ikka kohutav rämps olema, ma ei ole julgen vaadata. On, ma suutsin filmist vist esimesed 20 minutit ära vaadata, siis ma pain kinni selle. Täiesti jõud, noh.
aga me oleme juba jah vabas mikris, et kas te apteeker Melchiori vaatasid ära juba? Ja, ma üllatusin, kui tore see oli. Kas otsisin nüüd, üritsid viisakas olla või see päriselt on ka tore, sest nii palju on kiidatud seda filmi, et ei, mulle nagu ma ei pea, mulle ei ole vaja üritada. Mulle ei ole vajadus kellegi vastu viisaks olla, aga mulle reaalselt ka meeldis see tegelikult. Okay. Ma kuulsin selle filmi kohta, et heli olevat halb olnud, et kohati ole dialoogist aru saada. See sõltub nüüd kinost, sest mina vaatasin Plaasas, kõik oli täiesti perfektne, mina ei saa midagi aru. Osad vaatasin Solarises, kahes erinevas siis selles saalis. Kõik heli oli täiesti perfektne, mina ei saanud midagi aru. aga oligi see, et Artises heli, jumal okei, Plaasas heli, jumal okei, ja Solarises erinevates saalides dialoogist ei saanud aru, muusika peksis üle või oli liiga vaikne. Ja see ei ole heli miksi esi, see tundub olevat Solarise keskuse kino enda teema. Aga Solarise kino ongi üsna halb. Aga see on vana ka ja vajab uuendamist. Selle filmi esikas toimus ju Solarises. Jah, see oligi see probleem, et sealt oli, mul ülemus käis vaatamas ütles ka, et lihtsalt seda oli kohutav aru saada, mis toimub, et ta pidi subtiitid lugema tihti peale. Ja Plaasas saal kahes oli kõik väga okei. Keegi mainis, et mingi muusik oli olnud liiga vali, et ta ei kuulnud teksti, aga mina seda ei pannud tähele. Ma olin tõenäoliselt erinevas teises saalis võrreldes sinu bossiga, sest mina ei mäleta küll, et mul oleks mingi probleeme olnud. Tema oli selles suurimas saalis, siis osakülased läksid sinna saal kahte ja samal ajal oli seal mingi saal kolme seents ka. Et mingi teema sellega on, aga pigem ta vist toob esile nüüd nagu seda, mis toimub, et mis puudutab siis Solarise enda kino tehnikat. No, lõpuks aga on isegi kõik juba olla oma nii kui nii. Yeah. No jah, vabandust, jah, seda küll. Aga üks teema oli küll sellega, et me testisime ka oma kinosmehaanikuga ja oli küll kohati see tunne, et kui sa paned nagu perfektse helini peo, mida ütleb sulle levitaja, siis on seal dialoogid kostuvad nagu liiga valjud, eriti kui sa võtad arvesse, kui teaks nendes uks lahti, et mingi suvalise ukse lahti tegemise heli ei pea paukuma. Eriti kui sa võtad arvesse, et seal on kohad, kus tegelased sattuvad kokku ja tuleb dramaatiline muusika üles ja see nagu peksab. Aga ta ei peksa üle, aga ta on vali. Me lihtsalt meelega tõmbasime vaiksemaks, sest lihtsalt tänava heli ei pea olema nagu nii vali ja peksme. Kui keegi läheb tänaval nagu munakividel mööda sinus, siis see ei pea nagu kõlama nagu toimuks mingisugune Vin Diesel action scene. Aga kas sellega siis tulebki põhimõtteliselt see välja, et vaata kõik Eesti kinod on ju praktiliselt erineval ajal ehitatud, erinevat inimeste poolt ehitatud ja sisaldavad väga erinevat tehnikat, et meil ei ole selles mõttes üks sisse töötatud kinokultuuri olnud ala, näiteks kui sa võtadki mingisugused suurtööstusriigid nagu mingid Saksamaa ja Prantsusmaa ja sellised kohad on ja kui sul Eestis tulebki Eestisse tehtud nii suur film, kus sul siis tegelikult mingis kontekstis proovitakse siukest nagu tippkvaliteeti teha, millega nad ilmselgelt mõnes mõttes said kakkama. Ma ütlen seda olukorras, kus ma ei ole näinud seda filmi, aga et lihtsalt nagu mingis kontekstis ka piiratud resursid tulevad nii filmi enda, filmi postproduktsiooni, kui ka siis kinode kontekstis välja. Jah, mõnes mõttes küll, et selle kogu triloogia eelarve 2020 seisuga oli 6 miljonit eurot, mis kindlasti vahepeal tõusis, sest korona ja kõik muu jama. Ja kuna see on koostööfilm, siis efektid tehti kuskil Rootsis näiteks, heli tehti ka kuskil mujal, et see oligi nagu nõue. Ja see, kui näiteks ütleme Norras tehakse, Skandinaavias tehakse heli, siis Skandinaavia helitehnikud võtavad arvasse seda, mis keskkonnas nemad elavad, mis kinod on seal. Ja siis kui sa tood selle kõik tagasi Eestisse, siis kohati annab see nagu tunda ka. Ja see on ka laiem teema, mis puudutab väiksed kinosed, et kui Tenet välja tuli näiteks ja Batman tuli välja. Tenetiga oli sama teema, et see Master tehti mingi maailma parima, mingi IMAX heli ja pildiga kino jaoks. Ja siis kui Tenetit näidati mingi väikses, mingisuguses Detroiti, mingi kõrvaltänava kinos, siis oli heli jumala nagu vali ja raske oli aru saada, mis toimub, kui dialoog oli. Aga mingis suures kinos oli kõik korras. Ja Batmaniga oli samamoodi, et vend rääkis, et kui Batman tuli, siis nüüd print saadeti kohale neil, see DCP. Ja siis tuli eraldi nõue, öeldi, et te peate seda, ma ei oska seda sunastada tehniliselt, aga te peate tõstma seda valgust tundlikust projekteril põhimõtteliselt. Et pilt ei oleks liiga tume. Sest see on tehtud jälle mingisuguse maailma parima IMAX 2.4 projektsiooni korraga kino jaoks.
maailma tumedamate kaameratega. Aga kuidas filmide puhul see on, et vaata, kui ta nüüd ta Blu-rayle jõuab, et kas selle jaoks siis tehakse täiesti veel oma, et audio kui ka pildi töötluse? Loomulikult, sest et sul on ju meediakandja suudab esitada vähem infot, no millele sul tegelikult kompressitakse kõik asjad kokku. Näiteks, kui me oleme teinud reklaame, siis selle, see versioon, mis sul antud reklaamist ala läheb näiteks nagu YouTube'i, sellele tehakse hoopis teine helitöötlus või siis näiteks, kui ta sul läheb telesse, siis nagu sul see helitöötluse reeglid on erinevad teised, sest et sul lihtsalt see medium sisaldab vähem infot läbi, mille sa pead lihtsalt kõik asju nagu lükkama kokku. Eks siis, et kui sul ongi, kui sul projektor maksab ala 2,5 miljonit, siis loomulikult on sul võimeline neid detailsust ja kõike nagu tundvalt paremini esile tooma läbi, mille sa saadki nagu võtta selle kunstilise riski, et nüüd meil film on kordades tumedam. Mm-hmm. No, kui me nüüd näiteks mäletame seda Game of Thronesi, seda lahingutseeni ainu, ja siis kui sa vaatasidki mingisugust tõmmatud rip-faili kuskilt ja vaatasid seda läpaka ekraani pealt, kus oli olnudki seda infot ainu, aga ma usun, et kui sa olekski vaadanud seda korralikult 4K originaalis, kuidas sa mõeldud oli, siis sa oleksid seda kaifind täiega. No jah, aga isegi otse HBO-st ju oli inimestel see, et pidi brightnessi põhjal lükkama. No aga see, aga ma arvan, et HBO oma olemuselt on samamoodi nagu Netflix, et ta lükkab su bitrate vastavalt su interneti kiirusele. Hmm. Et noh. Seda ka, täpselt. Ja see ongi see, et sul on nii palju erinevaid allikaid, kust filmi vaadata. Et lõpuks sa ei saagi saavutada seda perfektset tasakaalu, sest üks vend vaatab, ma ei tea, Nintendo DS-i pealt, üldse kasi on võimalik, ma ei tea, ma ei saa paku nuupi. Kolmas vaatab mingi Tamagotchi mingi asja pealt ja neljas üldse vaatab mingi, jälle loll näide, aga näitlikustab mu mõtet. Et, ja neljas vaatab mingisugusel 75 tollisel 4K kuvaril maailma parima helisüsteemiga, mille eest ta maksis 20 000, sest ta sai enda lubada seda. Ja siis see peabki nagu tagama selle, et see Blu-ray, mis see välja annab, töötab igal pool perfektselt ja näeb väga äge välja. Aga eks me varsti näeme, Batman droppa välja ka. Siin kohal ma võin sulle Ragnar öelda, et isegi Game Boy Advance SP peal on vaadatud Tenetit. See on vist mingi, ma ei mäleta, mitu kassetti see oli. Väga palju vähesõnaga. Noh, Tenet on ju see uus meem, nagu see Doom, et Doomi saab mängida igal pool ja siis Tenetit saab ka igal pool vaadata, sest that's how it was meant to be seen, et sa vaatad seda mingi peldiku potil mingi... Rasedust Eesti peale. Täpselt, jah. Et igatas Abdelkin Melchior on tore film, ma olen Steniga täiesti nõus. Mm-hmm. Parajalt pikk, parajalt ilus. Kui näeb kallis välja. Tund 40. Tegelikult on tund 37. Ma ütleks, et see on tänapäevases mõistes on see lühike film. No, Eesti konteksis on see lühike film. Isegi see järgmine Dr. Strange on maailma mõttes lühike film, ta kestab ainult 2 tundi ja 6 minutit. Kuidas see võimalik on? Mida asja? Kuhu me jõudnud oleme? Ma ütlesin, et on 2.55 vähemalt ja siis lõputiitrik kestavad 20 minutit. Peatage maailm, ma tahan maha minna. Aga ühesõnaga, siis ma saan aru, et Foorum Cinemas on see koht, kuhu tasub vaatama minna. Et hea audioga näha seda. Ei kinnita ega lükka ümber, sest mina ei olnud Solarise kinnas kohal, kui see nii väideti, aga minu seansil foorumis üks inimene ütles, et heli oli liiga vali ja keegi teine nagu midagi öelnud. Et, no ütleme niimoodi, et Solarise kinnas on alati see, et kui sa lähed vaatama, siis pärast oled saad peavaluga ära, sest lihtsalt see audio röögib seal nii reigelt. Aga Solaris pidi ju selle last remontiga minema nii, et... Oleks aeg. Jah, olen sama juttu kuulnud, et eks Apollo teeb siin ilmselgelt vongerdusi ja valmistab ette suurt võimast tulevikku. Kaasaratud ka selle filmiga. Kaasaratud selle filmiga ja Coca-Cola Plazaga ja... Aga ei, meil ei ole Monopoli. Kõik on hästi, meil ei ole Monopoli. Meil jäävad Artise sõprus. Jah, ei saake olla. Täpselt, kui sul on Cinnamoni üks kino, Artise üks kino, Elektriteatri üks kino ja Sõprus üks kino ja kõik ülejäänud kinod, mingi 150 000 saaliga, on Apollo oma, siis see ilmselgelt ei ole monopol. Ei ole, Ragnar. Kuigi sul on üks kino, mis näitab Hollywood ja teised ei näita. Ragnar,
juriidiliselt on kõik korrektne . ja ongi , tegelikult ongi . kellele Viimsi kino kuulub ? Viimsi kino on eraldiseisev täiesti . No näed . jaa , ma unustasin Viimsi kino ära , et Viimsi kino on , peaks sinna kunagi minema tegelikult . sa elad ju ise peaaegu seal poolel teel . või no poolel teel , aga no ikkagi . ma pean bussi peale minema , bussiga sõitma sinna , issand jumal , ma mõtlen , üle poole tunni sõidab bussiga sinna . nii kaugele . kohutav . No jaa , mina olen Pirital . Pirita tee äärest ja teine on lõpus täitsa . see ei ole Viimsi lõpp , sealt saab veel edasi ju sõita . seal saab edasi minna ka ja täpselt , aga noh , see on seal kauges Urvaugus nii-öelda mere ääres , et mina olen seal lähemas Urvaugus . vähemalt on ilus vaade . jah , tõsi . Kino piltide järgi näeb väga äge välja . Nagu visuaalselt kõik need värvid ja lahendused , mis seal on . Võib-olla sa ei ole piisavalt rikas ka , et ikka sinna minna , et sa peaks sinna mingi Ferrari või Mersuga ikka ette sõitma . jah , sest tasuta transpordiga sinna sõita on ikka väga kallis ettevõtmine . ajakulukas . ajakulukas pigem jah , aeg on raha . ja raha sul ei ole . Raha mul ei ole , aga linnamäel on , aega tal on ka . ja no Melchiori kohta võib öelda veel seda , et noh , vähemalt saab öelda , et nüüd on Apollo tootnud ka tõesti hea filmi . Seda on ainult tore kuulda , kui keegi ütleb , et nagu päriselt ka tuli hea Eesti film . No siin muidugi mängis rolli ka see , et noh , sul lavastas Elmo Nüganen , kes on nagu hea teatrirežissöör , teatrilavastaja ja filmirežissöör , ta on teinud legesid asju . siin on Taska ja Nafta taga mitte ainult Apollo ja siin nagu koostööproduktsioonid , et ta ei ole kudukootud film selles mõttes . kui ta oleks olnud , siis ta oleks tulnud mingisugune suvaline kodune teater lihtsalt . oota , kas ma sain õigesti aru , et sellest tuleb nüüd mitmeosaline film ? jaa , kolm osa on . Et neljas osa on praegu kirjutamisel , teine on augustis , kolmas on oktoobris , esialgu pidid olema esimene osa 2021 ja siis teine ja kolmas 2022 , aga noh , jah . nojah , siis on nüüd edasi lükkunud . aga kes neljanda, selle , nii ? kes selle nagu loo või selle üldse kirjutanud on ? seal oli ilmselt Hargla , jah , täpselt , aga raamatukirjastatud stsenaariumiks mingi kolm erinevat või neli erinevat stsenaristi , kui ma ei eksi . okei . ma ei olegi tegelikult vaadanud , kes see oli . Siis äkki peab tõesti jalad tagumikult välja võtma ja minema kinno seda vaatama . Ma ei tea , kas seda enam saab vaadata , aga käisin vaatamas ka sellist asja nagu Kiik , kirves ja igavese armastuse puu , see on ka Eesti oma , mingid noored tüübid on selle teinud , mingi debüütfilm ja see oli ka tore . jah , on tõesti , soovitangi minna vaatama , see veel jookseb Foorumis jookseb Apollos ja Artises ja mõned seansid . ta on tõesti tore ja äge film . Järgmise nädalani vähemalt . Järgmise nädalani , kas hakka Artises ? Järgmise nädala keskel , nii tähendab . no Artises meil on keeruline praegu oli sellele filmilisentsi panna , sest meil on Jaff ja lastefilmide festival ja Apteek ja Michal tuli peale , ehk siis ruumi põhimõtteliselt ei ole . oota , Jaff on teil või ? jah , Jaff on meil nüüd neljapäeval on siis avafilm Bell , Mamoru Hosoda uus film . ja siis reedest on iga päev siis kolm seanssi kuni 24. kas kuskil on see Jaffi list üleval ka juba , mida näidatakse kokku kõik ? jaa , Facebookis lihtsalt otsi 16. Jaff või pane Jaff otsingusse , et seal on avafilmi event ja seal on siis selle kogu festivali event ja Artise kodukal on ka filmide nimekiri olemas kõik . Et seal on uusi asju küll , et mina lähen kindlasti laupäeval seda Demon Slayer Mugen Train'i vaatama . ma olen seda näinud , aga ma tahan seda näha suurel ekraanil ka . ma ei ole seda näinud ja ma tahaks seda näha . no et, näed siis . ja Belli vaatan kindlasti ja ilmselt mõne vana klassikuga uuesti , sest noh , see tüdrukes muutis ilma ja tüdrukes muutis aega ja kõik , mis seal olid , need on lahedad filmid . Suvesõjad tahaks uuesti näha ja seal on kaks õudukat on ka , selle Takashi Shimizu kaks uuemat õudukat , neid me vist vaataks ka , pole ammu Jaapani õudukaid vaadanud . Ühesõnaga , minge kinno . jah , minge kinno , ostke mänge , lugege postimeest . Raisake raha , kulutage hästi palju . siinkohal tasuks meeles pidada , et kõigepealt mängige üks mäng läbi , siis ostke järgmine . jah . ei , sa võid osta ju  sa aga lihtsalt , et mängid läbi . ei , sa ei või osta , sa pead kõigepealt läbi tegema , siis sa võid alles osta , siis sa saad endale nii-öelda selle moraalse jah-sõna öelda , et jah ,
väärin uut mängu. Aga nagu Ragnar ütles, aeg on raha, tõmbame otsad kokku, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.